Taastuvenergia allikate kasutuselevõttu saab loomulikult esmajärjekorras nii suurendada, et võtta see omale poliitiliseks eesmärgiks Euroopa Liidu tasandil ja liikmesriigi tasandil. Ja kui ta on poliitiline eesmärk ja konsensus ka erakondade vahel, kuna see periood on pikk, siis ta peaks olema nii-öelda valimiste vahelise perioodist pikem, see eesmärk. Ja kui korras on eesmärgiks võetud, siis need allikad on Euroopa mõõtkavas tuul, tuuleenergia, päikeseenergia, mägistes piirkondades ka hüdroenergia ja kindlasti igal pool, kus kasvab biomassi, ka bioenergia. Ja bioenergia üks alamliik biogaas. Ja näiteks ka mõnes Euroopa linnas on juba väga positiivseid kogemusi, kus seal see linna reoveest puhastatud settest ja bioloogiliselt lagunevatest jäätmetest toodetud biogaasiga on sõitma pandud selle linna bussid, mis tõttu selle linna õhk on palju puhtam. Näiteks Göteborgis, Rootsis on selline kogemus olemas.